na wekada, na wekaqu tale ga vuniwai Salesi Temo, Koroi na Cika, turaga wekada mai Aroi, Matuku mai Nayatulau, vasu ga i Nailabau, Tailevu, ena vuku ni vakaribamalamala ena siga levu nikua. Onyx Futures, your finance partner for 30 years. Na Vakaribamalamala, rogoca na nodrau veitalanoa ko Atu Kurumudu. Ni bula vinaka na luveViti ni sema tiko mai na veiyasai vuravura. Na ulutaga na World Kidney Day. Ni bula vinaka na wekada ni sema tiko mai na veikoro vakaviti. Ena siga levu sara nikua. E kauti yani vei kemuni na Ministry of Health kei na Medical Services. Na Vakaribamalamala ena Viti FM. E kamica qai kaci. E vinaka, keirau vakabula na veiwekani qo ena noda gauna vakarautaki ni siga levu nikua. Noda vulagi ni siga levu nikua na wekada o Doctor Salesi Temo Koroi na Cika. Na wekada e cavutu sara mai na yanuyanu totoka, na koro totoka o Aroi, Matuku mai Nayatulau, ka vasu ga e Nailabau, Tailevu, ena vuku ni veitalanoa ena siga levu nikua. Me baleta ga na ulutaga na World Kidney Day. I vuniwai, ni sa bula vinaka. Bula vinaka na wekaqu. Vinaka vakalevu sara na gole mai, na solia tiko na nomuni gauna me baleta na siga bibi, na siga nikua. Daru sa tekivu sara na nodaru veitalanoa ni siga levu nikua. Ni bera vakalekaleka mada ga, vakamacalataki kemuni mada ga vakalekaleka. Vakabauta ni sa vakamacalataki kemuni mai gusumuni sara ga. Ni bula vinaka tale na wekaqu, ni bula vinaka na lewe i Viti. Ni bula gona tiko mai na veitalanoa lekaleka ena siga levu nikua. Me vaka ga ni sa vakamacalataka oti na wekaqu, na yacaqu o Salesi Temo. Au veiqaravi tiko ga ena tabana ni nodatou veiqaravi, ni veiqaravi ga qo ena CWM, se na Colonial War Memorial Hospital. Io. Ena tabana ga ni internal medicine, kena vakalekaleka vakarawarawataki ga vei keda. Keitou veiqaravi ga ena tabana vei keda na qase. E cake mai na yabaki 14 lako cake. Neitou veiqaravi keitou soli wainimate. Me baleta ga, se dua na ka keitou veiqaravi, veiqaravi me baleta na veisele. Soli wainimate vei keda na mate ni suka, na tubu ni dra. Io. Na mate ni utuko, vata, o ka tale tiko ga kina na mate ni ivi se na kidney disease ko keda bula gona tiko ena siga vinaka nikua. Vakabula tiko mai o Tupou Filimai Nababa ena siga levu nikua. Bula vinaka Tupou, keirau sa vakabula tiko yani vei kemuni ena siga levu nikua. Vuniwai Salesi, siga nikua na siga bibi, na World Kidney Day. Na cava na inaki ni siga nikua? Na vakalevu, na ibalebale ga ni siga vinaka nikua, se na World Kidney Day, se na baleta na noda ivi, na kena usutu se na theme beka ga ni yabaki oqo. Io. Na the kidney health for everyone, e? Se na kena qaravi se qaconi vinaka na noda ivi, sega ni vakuai kina e dua, mai vei ira na gone lalai, vei ira na tabagone, se ra na adolescent beka, vei keda sara na uabula, vei ira sara na wekada se ra na tubuda qase. Sega ni dua e vakuai kina keda. Vakananumi tiko na siga nikua, veinanumi tiko vei keda. Ni dua tale ga na tikini noda ni yagoda, da yaga meda na qarauna, ka qarauna tiko ena veisiga. Io. Noda bula voli na veisiga, e? Ke bale ko vuravura taucoko, vuniwai? Vuravura taucoko. Tou bau okati tale toka ga kina na nodatou vanua lomani qo o Viti, e? Ia, daru sa na toso vakamalua, vakabauta ni vuqa era vakarorogo tiko mai, era na semata na italanoa qo, ki vua beka e dua na lewe ni vuvale e tauvi koya tiko beka na mate qo ena siga levu nikua. Vei ira na vakarorogo tiko mai, sega sara tiko ni matata vei ira na ulutaga ni veitalanoa se na mate qo, na mate ni kidney se na mate ni ivi. Vakamacalataka mada na itavi ni kidney e yagoda, kei na bibi, vata kei na kena bibi meda na qarauna vinaka, me kakua ni tauvimate na noda kidney. Vinaka, na ka qo na noda ivi se na noda kidney. Io. Na dua na usutu levu ni kena, na cakacaka o koya, o koya na kena qarauna o koya me vakasavasavataka na noda dra, e? Se kena ivakararawataki vei keda na kena tavuloni. Io. Tavuloni na dra se na waigaga ni yagoda, vosa bei toka beka na benu. Io. E, se na wai koya sega, koya gadrevi. E biuta tani mai na yagoda ni sa kania yani, sa lai vakayagataki koya me vakayagataki, sa qai vo koya na benu, koya sa qai biu tani mai ko keda qai mai sosoataka tiko. Ya sara ga na usutu levu ni noda, nona cakacaka o koya. Nona cakacaka o koya. Dua ya. Sa dina. E, me tavulona. Io. Vakasavasavataka mai ka biuta mai tuba. Kena qai mai sosoataka tiko kina na noda ivi. Ya na dua na function vinaka se na nona cakacaka na ivi. Io. Kena ikarua, koya e control-taka tale ga o koya na balance, na kena, na balance ni wai ni yagoda. Ui. Dau kaya tiko vaqo, E noqu suasua beka kena rogo tu beka qo, e rogorogo tu se vulavula. Io. E tukuna tiko vei keda, dua na usutu levu e tukuna tiko o koya, e vinaka tiko na levu ni waine qo se lailai. Keda dau kaya tiko, kevaka e dromodromo sivia. Io. Se sa rai vola sara ni damudamu. Kena ibalebale e tukuna tiko vei iko na balance ni waine qo me lailai, ya mo gunu wai vakalevu. Sa dina. So, ya, dua tale na usutu, ya, na cakava tiko mai vei iko na nomu ivi. Na kena ka otioti ga ni nona main, na ka e cakava na ivi ena yagoda. Io. So, nona job number. Nona job number. Io. So na tiki ni yagoda, koya bulia mai o koya na dra. Dua na tiki ni yagoda, se na wai ni yagoda, koya bulia na dra. E bulia sara ga mo ivi. Ui. Se na yacana beka vakaperitania na erythropoietin. O koya bulia na ivi, sa na qai tekivu na process ena factory me bulia na noda dra koya e bula tiko kina yagoda, ke koto wavoki tiko na oxygen ni yagoda. Dua na kena usutu levu sara ga ya. Dua tale na masima ni yagoda na calcium. Bulia na sui. Usutu era buli kece tiko mai, e se tekivuna tiko mai na ivi, me ra bulia, me ra cakacaka vinaka kina. Io. Me cakacaka vata o ivi, vata kei na noda uto, na noda yatevuso, na noda na mona. Io. Me ra dau cakacaka vinaka, me bulia tiko na, lako tiko, cakava tiko na cakacaka qo na veisekodi kece ni gauna. Noda bula voli na vuravura. Bula voli na veisiga. Sa dina sara. E qo tiko e na cai qori, o ivi cakacaka tiko. Me ra control taka tiko ko na veika au sa wasea oti, na wai ni yagoda, buli noda dra, buli na veimasi, buli na kena buli na dra, veimasi mai ni yagoda. Ko e daumaka tiko kina na bula, me logologo vinaka tiko. Bula tiko mai o George Tavura, bula vinaka Tui Mokosoi. Ena siga levu nikua. Ni na wekaqu vuniwai Salesi. Kena ibalebale na veika kece eda tiloma ena mas, ena lako sivita na noda kidney. Kena ibalebale o koya vaka toka dua na factory o koya. Donu vinaka. Io. O koya kevaka keda raica vamalua ni vaka, kania beka dua na kemu vasigalevu, sa gunu tiko beka ni vasigalevu. Gunu vasigalevu, io. Io. Sa iko kania dua beka na kemu sandwich beka, se dua na kemu, se kania beka dua na bila nikua. Io. O kania, e tilo. Io. Sa qai lako lai qaqia na ketemu. Sa qai lako me lai vakayagataka na nomu gacagaca, e? Io. I loma. Ka sa vagataki, sa vagataki. Sa vagataki. Io. Io, bera ni lai vagataka na yago, ena filter-taka rawa o ivi, na noda liver, se na noda yate. Io. Sa na filter-taka koya na paisoni, sa na paisoni e biu tani kea. Sa qai lai vagataki koya, vakayagataki na kena vovo, ko sa na qai lai filter-taka tale ga o ivi. Sa dina. Ko sa na qai kena iotioti duadua koya ni bera ni biuta mai tuba meda sosotaka mai. Io. Ko da tukuna tiko na kena benu, e? Io. Benu sa vaka. Ko ka sa warai vinakati ena yago. Io. Io. Kena vovo kece sa na qai nona cakacaka mo ivi. Io. E tavulona mai o koya, na size ni noda ivi e veilevu cake na noda fist, ni da vakaraitaka. O koya e rua tiko na noda ivi, e tiko sara na daku ni dakuda, e? Io. E rua na noda ivi e rau tiko voli kina. E rau na kedrau levu na tavuloni ko kaya tiko qo, e vaka sara na raba ni rumu ni, na raba ni rumu kedaru tiko kina qo, na kena ka levu era oloologi sara vakalalai na. Oi. Tavuloni lalai, na kedra mata lalai. Io. Me ra ni filter-taka. Se me kua ni dua na ka e lutu cala. Kua ni dua na ka e lutu. Sucia, au taro mada ga i kea. So, daru sa na liu ena, au vakabauta ni daru na qai lesu tale mai ni se tiko noqu vakanananu. So na gauna, ko na ka ni vakamacalataka tiko qori, ko vaka na rairai ni rumu qo. So na gauna sa sega ni cakacaka. Io, ko na gauna e sa tauvimate kina ivi. Io. So kena qai tukuna na kena function, e? Io. Nona, so ko na tavuloni lalai qo, ko se na vulo lalai ko ra tu qo, ko ra ologi tu, ko ra form-taka tu se ra bulia tu na noda ivi. Io. Gauna e sa lako yani kina tauvimate me sa lai tauvimate na noda ivi, se leqa na noda ivi, sa ra qai mamavovo ira na vulo lalai qo. Na vulo lalai, ia. Vulo lalai qo, sa qai lutu kina na pasede ni cakacaka ni ivi ko vakamacalataka tiko vei keda. Totoka. Dodonu vakavinaka. Vakabauta ni daru qai lesu vata tale na italanoa. Ia. Rawa ni vakamacalataka mada vei ira na wekadaru dau ni vakarorogo e Viti kei na veiyasai vuravura, vei kemuni na keirau live tiko ena Facebook page vata kei na YouTube channel i Viti FM ena mataka nikua, ena vukumuni na luve i Viti ni vakarorogo sara tu mai vakayawa ena noda veiyasai vuravura. Se tiko ga noqu vakanananu, so ra tukuna, dou ira na dau gunu, dou kedra mate qo. Rawa ni vakamacala mada kina. Vinaka, boost tu vinaka, e. So, sa na vakamacalataka vakararaba na ga vei keda. Dua vei ira, se cava so mada e rai ni vavuna na kena cava, se na rai ni vavuna e leqa ni noda ivi, e. Vei kedatou i vuravura taucoko, na matanivi, na kena vosa taucoko beka vakaviti, na matanivi tu vakadua, se sa tu vakadede, e. Oi. I vuravura taucoko, around 9.9 na pasede na lewe i vuravura taucoko sa tauvi ira tu na mate qo na ivi. E, vei ira na tou, vei kedatou i Viti, na 2017, na estimate sa tiko vei kedatou na lewe i Viti, vei 13 vakacaca na pasede. So, ia, vei vakacaca 120,000 beka. Sa dina. E, ira sa ra kila, but kei ira se bera ni kila. E? Io, na usutu vei 75 na pasede vei ira sa laurai tiko vei ira na matanivi. Io. Vabibi ira na mate se, ko na mate sureti ko keda sa dau rogoca vakawasoma tu ni veigauna. Dina sara. E? Io. Na tubu ni dra vata kei na mate ni suka. E? Vata rau na rua na mate qo rau valeqa vakalevu na sala ni dra. E, na sala ni dra kece qo ko lai vakabula tiko na tavuloni ko ka tiko. Io. Ko vei na noda ivi. Io. E? So, varau ko na mate ni suka na tubu ni dra, rau dua sara 75 na pasede vei na noda ivi. E, na gauna e tiko kina rau na mate qo, ni sivia na suka, tubu sivia na dra, rau lai valeqa na sala ni dra. Io. Valai vakabula tiko na vulo qo ni noda, ni yagoda se na noda ivi. Dina sara. So, ia, tiko, ia, na mate ni suka tubu ni dra, ko ni vakamacalataka tiko qori na gunu, e? Io. So, e vakararaba se na toxin, e? Io. E na gunu, ko e sega ni levu na ka, ko e tiko na effects, na ka e keda vinakata, na dea ka, na gauna da gunu kina gunu. Io, ia, e levu na gauna, na gunu da gunu, ko e lai tavulona i liu na noda liver. E, ra lai valeqa koya na noda liver, ke dau vakayagataki vakawasoma. E, sega ni standard na levu ni gunu ko gunu vaka ko gunu veisiga. Tiko ga na standard ni gunu ko rawa ni gunu. Se na yalayala. Io. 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 Na gauna e lako vata mai kei na gunu, na toxin tale ga se na wai gaga vata ga qori. Io. Ko rawa ni lako na yabaki, vakayabaki na kena gunuvi tu mai vakasivia, sega na kena ivakarau. Ko rawa ni valeqa tale ga, se koya tale ga ni valeqa na ivi. Na kena gunu, e? Ia, so na vuanikau dau raica vakalevu ena kisi keitou dau raica vakalevu e Belebule. So tale na vuanikau kena dau toro tu ga mai na counter, e? Se dua ga na mosi ke kena dau gunuvi tu, na dau tukuna tu na painkiller. Io. E? Mai vanua e talo mai. Io. Dua tale ga na, dua sara ga na usutu levu dau raica vakavuna tale na kena sa gunuvi tu sega ni vakaivakarau. E, right. Na gunuvi tu, na kena gunuvi tu vakawasoma na painkiller. Dua ga na vanua e mosi keda sa, bera ni yaco na mosi keda sa gunuvi rawa tiko na vuanikau ni painkiller, e? Io. Io, ira sara ga qo na painkiller, na yaca keda dau kila raraba tu beka na Brufen, se na, io, se na diclofenac. Io, ira na vuanikau qo ni ra gunuvi vakawasoma, vaka ga gunuvi tu na memu multivitamin beka na veisiga. Io. Ia, over time, era na vuanikau qo ra lai valeqa. So ko ka tiko na toxin. Io. Na vuanikau ra lai valeqa na ivi. Baleta na chemical e tiko vei. Na vuanikau, ia, e? Keitou vakabula tiko yani vei Opa Nile, ratou sema sara tiko mai na koronivuli ni vuli vakatawa. Vakabauta mai Davuilevu ena siga levu nikua. Semiti bula, Silo Galana bula. Kerekere tiko mai o Vina, taroga tiko mai o koya, vakacava ke sa vuci ruarua na yava. Na cava beka na ivakatakilakila vei koya e vuci ruarua na yava? Na dua na ivakatakilakila ni mate daru veitalanoa tiko kina na kidney ena siga levu nikua? Vinaka, taro vinaka ya. Vei Vina na vuci ni yava. E dua tiko na sign, e? Ni sa dua na stage toka ni sa leqa toka na nomu ivi, e? Levu vei keda, vakabibi vei keda e Viti. Gauna keda dau qai mai laurai kina vei keda, vaka dua na sign qo na vuci ni yava, na yava. Io. Se sa maca noda dra, ko vaka o vakamacalataka, e? Vuci ni yava, ko vakamacalataka na kidney ko control taka tiko na balance ni wai. Io, ya gona. Gona, gona e levu kina, e vakaraitaka mai o koya, gona e sivi kina, gona sa leqa kina o koya. Io. Na kena control taki na balance gona ni wai ya, kena sign gona me ya. Ui. E, sa vuci tiko na yavada. E? Io. Sa mata ni o kidney dau me control taka tiko na balance ni wai. E? So tale, na vata ka dua qori, io, na vuci ni yava ruarua. Tiko tale na veimate ni yago vaka na uto. Io. E, o ira tale ga rawa ni kena ivakatakarakara tiko mai qori. Ni na pump sa sega ni control taka tiko vinaka na balance tale ga ni wai. Rau rawa ni salavata tiko mai. Io. Ne, na matanitu tale ga, rau tale ga ra lai vavuna na leqa ni ivi. Era sema vata kece tiko mai. Ne? So, taro vina qori, ia, me vaka au sa vakamacalataka na kena buli na dra. Io. So sa saini, o, sa vulati sivia na mata ni dra tale ga. Rawa ni dua tale tiko ga. Ivakatakilakila. Vakatakilakila. Io. Vakatakilakila tiko mai. Ni sa leqa tiko na noda ivi. Ne? Au vakabauta ni tukutuku rogorogo vinaka da mai rogoca tiko ena siga levu nikua, vei kemuni na wekada rogoca na veivakatakilakila ya, kevaka iko raica vua e dua mai vale, se kevaka iko sa raica tiko vei iko ena siga levu nikua, sa na rawa sara ga ni o kauti iko vakatotolo ki valenibula me ratou laki qarava na vuniwai. Na mate qo i vuniwai Salesi e cava, e rawa ni tauva ga e dua, vakacava ira na gone lalai? Koya e sega ni vakua e dua, e? Vei keda na, ko na mate ni ivi tu vakadua, se na mate ni ivi tu vakadede ko au vakamacalataka tiko qo, e rawa ni yacovi ira na gone lalai, vakabibi kevaka dua na infection e tiko na yagodra, e? Se curu ni gaga na yagodra. Ia na mate ni ivi ya, e loma ga ni gauna ga e tauvi ira kina, e rawa ni mavoa nodra ivi, over 3 months, e rawa tale ni recover. Ya dua na kena mataqali. Kerekere ni tokaruataka tale mada na itukutuku ya, baleta vakabauta ni so ra vakarorogo tiko ena siga levu nikua. Baleta e bibi. Baleta e bibi. Baleta so, kila ga na tu, so na tu i vale, so e maka na tu na koro. Oi, sa sega ni rawa. Me vaka tu ya so na vosa eda dau rogoca tu. Ni vakadeitaki ira ena siga levu nikua na itukutuku rogorogo vinaka qori, vuniwai. Io. E baleta ga na tauvimate ni ivi, e tiko na kena mataqali, ko e yacana tiko na acute, e. So na kena lai dikevi vakavuniwai, e dua e acute, se ko na chronic ko vakamacalataka tiko na tu vakadua, ya ko sa sivia na tolu na vula kena tauvimate, se leqa tiko na noda ivi. Io. Ko na acute e tiko ko era rawa ni, e tiko na kena iwali. Io. Kevaka ra curumi gaga, e loma ni tolu ga na vula qai dau laurai tiko ni sa vinaka tiko mai ni sa soli na kena wai donu, kena wai ni mate donu. Era lai vakavinakataka mai, ko na ivi ko sa mavoa. E gauna sa dau lai sivia kina na tolu na vula, ke laurai tiko na nomu function nomu ivi, ni sa sega ni sa tu dede tu se tu vakadua, ya sa qai dau yaco, sa qai yacana ko na chronic, e? Sa na chronic kidney disease ni sa sivia e tolu na vula. Ia, meu vakamacalataka ga vei nomuni taro e liu, ia, ko e sega ni okata, e, ko e okata kece veitabatamata kece, vakabibi vei keda, e? Ia. Na veitabana vei keitou mada ga, e tiko ga ratou na kena dau, ia, na vuniwai ni gone, era dau raica na mataqali ni mate ni ivi e tiko. Vei keitou na, vei keda na qase, vakamacalataka vei keda. O cei so o ira era yaga mera kila tiko. O, mo sa lai check. Io. Mo lai laurai, me lai dikevi na noqu ivi, e? Io. Vakabibi, kevaka e rawarawa sara. Vei au sa tukuna oti, e 75 na pasede vei ira na sa tiko na mate ni ivi. Io. Na mate ni suka, vata kei ira na tubu ni dra. E? O ratou veiwekani na. Veiwekani vinaka o ratou qo. Na nodratou kilai e rawarawa taudua, e? E sega ni tiko na kena veiqaravi ena loma ni tauni beka, e? Io. Taudaku ni veikoro, koro lelevu i Viti, ka rawarawa taudua, iko lako ga vei ira sara na tiko na veikorokoro. Io. Sa tiko na nomuni nursing station, se vei ira na nasi ni koro, se vei ira beka na health centers lalai. Ka ga iko lako, e sega ni o vakuwai, e sega ni saumi vei keda. O lako ga lai check ga na nomu pressure, vei keda na qase cake, se vei keda na noda suka. E? Baleta ni 50 ke sa laurai ni sa tiko na mate, vei iko tale ga sa na yaga dodonu me na check taki, sa na qai toso vei na lewe ni veiqaravi. E check taki tale ga se laurai se dikevi ke sa tiko tale ga vei kemuni na mate ni ivi se sega. Ke bale ka bibi tiko i vuniwai Salesi, gauna sa laurai kina vakatakilakila, me ra kauti ira sara i valenibula, e? Valenibula e sega ni tukuna mo lako sara mai na valenibula. Na veitabana ni veiqaravi ko na usutu levu ni World Kidney Day na gauna qo. Io. Na yabaki qo is kidney health for everyone, everywhere. Io. E? So na noda sa raica vei keda na vakatakilakila, vei keda, keda sa kila sa tiko rawa tiko vei keda na mate, keda rawa ni lakova yani na, se gadreva yani, se toso yani na vanua ni veiqaravi, tekivu sara mai vei na nursing station, kauta cake mai vei na health center. Dina sara. Na noda veivanua sara tu kina, bera ni yaco sara mai na kena veiqaravi na valenibula lelevu e Bau so na kisi dou ciqoma ena vanua ni nomudou veiqaravi. Era gole na wekada, sa dredre sara ni dou qaravi ira. Bau so na kisi dou ciqoma e vakatoka ya? Ia, me vaka au sa vakamacalataka, 90 na pasede na vei keda na qai mai nona itovo e bula sa advance sara tiko na mate. Na mate? Ia. Sa yacova sara tiko na yacana beka vei keda na kidney failure, se sa leqa sara ga na ivi taucoko. Ia. E vakapasedetaki tu, au na biuta beka ga vakacaca. So vei keda ni testaki, au na kila vakacava se na tu vata se na stage cava sa tu kina noqu ivi. Ia. Ni sa vo vica na pasede. Vica na pasede. Vei au. Io. Io. Ia, ena rawa ga ni laurai vakadra, e? Oi. Testaki na nomu dra. Io. Ena valenibula ko era ni veiqaravi kina se tu kina na course se na dau vakadidike na dra. Mera taura nomu dra, lai testaki vei na lab, mera ni vakaraitaka, o, qo na pasede ni nomu ivi. E dua ya. Kena karua, na vakatakilakila cava tale ko e rawarawa taudua vei keda, nomu pressure ga, na gauna e dua sa laurai tiko kina na tubu ni dra sa sivi. Ia sa rai ni vakatakilakila tale ga sa tiko vei iko. Sa rai ni tiko tale ga dua na ka rai ni vakavuna na tubu ni dra sivi. Sa leqa tiko na noda ivi. Dua tale, kevaka gauna sa laurai kina na tubu ni dra, nomu suasua ga. E? Nomu suasua. Ka e sega ni so, meu solia ga na kena tavaya vei nasi se vei vuniwai se na vanua e caka tiko kina na veiqaravi. Io. Nodra na lai vakauta me lai raica se dua na leqa ni mate ni ivi sa laurai tiko kina. Se sega, e? So, ia so na vakatakilakila. Tiko mada ga so vaka ga ni da taura vaqo qo na noda suasua. Io. Dip-taki ga vaqo dua na tikini beka me ra ni raica. E? Na ka dodonu me filter-taka tiko me tavuloa na ivi. Io. So na tikini e gona sega ni dodonu me tavuloa tiko ivi. Ka na suka, na suka ko e maroroi kina na suka e gona. Se na protein, ko na ka ra bulia na yagoda. Io. Ya tale ga, e rawarawa sara na kena test-taki. Vaka ni taura ga nomu dra, io, na laurai tubutubu se sega. Then test-taki tale ga se dikevi tale ga na nomu suasua. Lako ga yani vei nasi, vakabibi vei keda na tiko ena taudaku ni koro lelevu e Viti taucoko. Then raica se dikeva o nasi, ya sara ga sa gauna sa na biuta mai o koya me da mai dikevi se laurai na nomu dra. Io. Then raica na stage cava sa tiko kina na noda ivi. Vakabula tiko vei Matanikutu, kai Matanikutu, malo Doc, Salesi Korenacika Temo, totoka nomuni vakasala ena siga levu nikua. Daru na vakabula vei iratou na wekada mai na Bet 41 mai Sinai, ratou vakarorogo tiko mai ena siga levu nikua. Kena ibalebale, taroga tiko mai o Vakadrano ena siga levu qo e vuniwai Salesi, vakacava ira na tavi, na tavi heart problem. Vinaka. Dua tale ga na risk factor beka na kena vakadewa beka vakapalagi, ni era sa tiko rawa na mate ni uto. Io. Ni uto, ko e control-taka tiko, ko e na kena vabutaki tiko na dra me ra lai, cava, lai bula tiko kina. Wili tiko kina ivi. Io. Na mona, noda yate, se noda liva, se noda yatevuso. So, na gauna tale ga sa leqa tiko kina uto, se sa tauvi iko tiko na mate ni uto, e? Io. Io. Sa tiko sa lako dua na stage na nomu mate ni uto. Ni sa na lai malumu tale ga mo uto, ko sa na lai affect-taka tale tiko ga, sa na lai vakavuna tale ga na tauvimate se na leqa ni ivi, baleta ni sa sega ni lako vinaka tiko na supply me ra lai bula tiko kina na noda ivi. I see. So, donu vinaka na taro qori. Io. Na mate ni uto, e rawa tale ga ni rawa ni dua na gauna lai vakaleqa na nomu ivi, kevaka sa tekivu se sa laurai tiko na mate ni uto. Se na dau kena vosavosataki vakapalagi, baleta na mate ni uto keda e raraba na vosa qo, e? Na heart attack beka na kena vosa, ko sa kilai levu tu qo. Kilai levu, e? Io. Io. So, vakabibi na mate ni uto, e dau rawa ni lai vakavuna me sa malumu se sega ni cakacaka vinaka na uto, vakaleqa tale ga na cakacaka ni noda ivi. Na iwali leqa qo i valenibula, e cava, na vunikau ga se cula, se sele. Ni vakamacala mada kina vuniwai ena siga levu nikua. Vinaka. Vei keda ena siga levu nikua, matai mada na vakararaba, e, vei keda, e tiko vei iko se sega ni tiko vei iko. Na matai sara ni dau vakamacalataka vei ira na noqu tauvimate se vei ira na au veiqaravi kina. Io. Kemuni na lai Viti. Matai mada ga o iko sara ga vaka iko na nomu lifestyle, e? Io. Baleta niu tukuna tiko na mate ni suka na tubu ni dra, ya na mate sureti. E? So, vakabibi tiko na ka da laurai, na ka ga keda kania, keda gunuva. O ira na qai lai vakavuna kina. Vaka na mate ni suka. Kakana, na levu ga ni kakana ko e lai vakavuna se vakalevutaka na suka. O na yabaki, ni toso na yabaki, sa na qai lai vakavuna na leqa ni noda ivi. Kena ibalebale, dua sara ga na noda raica vinaka na ka o kania, ka o gunuva ena veisiga. Ena veisiga. Ena veisiga, e? Dina sara. Me vakaivakarau, vakarau tu ga tiko ga ka o vakavakarau, e? Io. So, vei keda, kevaka o raica nomu veleti ena veisiga ni o kana, 50 na pasede ni nomu veleti, dodonu me laurai sara ga kina na kakana draudrau, na vuanikau. Se keda kaya tu mada fruits and vegetables. Sa dina. Sa qai dua na kota ni nomu veleti. Io. Ko na protein. Se na kakana e bulia na yagoda, se na building blocks ni yagoda, se na protein, se na wili kina lewe ni manumanu. Ko ra, era levu kina, era bulia na yago. Sa qai kena ikava se 21 tale kena kota ya na kakana e solia vei keda na energy. Io. Na kakana dina vei keda, e? Io. So, na raisi beka, na dal, na tavioka, se na uto. Vei keda na kakana keda kania ena veisiga. Io. So, me vakaivakarau tiko vaya ena veisiga. Keda raica ka sega sara ga i kea ko na kakana, kena vosa tabu saka yani beka na junk, e? Io. Na kakana e sega ni bulabula. Sega ni bulabula, io. Sega ni, o ira ya sara qai, keda raica mada ga na pasede ni kakana da kania ena veisiga. So na gauna vei o vatoka o lewe ni manumanu vata kei kakana dina. Io, dina sara. Ya, na keda fruits, kila sa mada na siga e tiko na keda kakana draudrau se sega, se na vuanikau. Io. O ira qo, baleta ni ra bula vinaka sara tu ga, era lako sara ga mai na source. Io. Se sega ni process taki na kakana. Dina. E? Keda dua na kakana keda sa kania tu vakalevu na gauna qo. Ko na processed food, e? Io. Na kakana sa tawa i tini. Io. Se sa buli rawa tu mai. E, dina sara. Ena gauna qo. Ira ya, ko kaya tiko kina sa tu kina na wainimate gaga, rawa ni vakaleqa na noda bula. Ni da kania tu wawasa mai. Io. Io. Ko na kakana ra process taki tu qo, levu kina masima, me rawa ni bula dede tu kina. Da dau vakawaletaka tiko na masima. Io. Masima droka, se na masima, se na kakana e tawa i tinitaki. Sivia tu kina masima me dede. Na sara ga, dua na ka na vakavuna vakalevu na tubu ni dra. Ko rau umani tiko kina 75 na pasede. Ka da kania me baleta na mate ni suka. Io. Vata kei na tubu ni dra. Ko rau vakavuna tiko vakalevu na noda mate ni ivi. Ena dua na gauna, kevaka e sega ni qarauni. So, ya mada ga na noda ivakarau na veisiga. Bula vakaivakarau, e? Bula vakaivakarau na veisiga. Vuniwai, au vakabauta ni vuqa vei keda sa da mai tu qo vei koni cakacaka, vakabibi vei keda na iTaukei, sa da lako tani mai na kakana era kania taumada na noda qase. Kau vakabauta e dua na bolebole vei keda na gauna oqo. Ni sa laurai tale ga vakalevu vei keda na mate siriti se na NCD, laki vakavuna tiko na veitalanoa ni ulutaga, dua na veitalanoa kina siga nikua, ena vu ni tauvimate ni kidney vata kei na mate ni uto kei na veika tale eso, ena vu ni veika eda tiloma. Ia, au vakabauta vuniwai Salesi, ni sa tu na noda itavi ni tubutubu kei na noda veisusu vei ira na luveda. E? So na gauna da vaka tiko na noda vakasama, au sa gunu bele mai na koro, gunu roro mai na koro, me ratou kakua ni kania na gone na kakana qo. E? Se beta beka ni sa oca na kania tu mai na koro. Ia da sega tiko ni kila, na gauna sa da lai qase kina, sa na qai basika mai na veika eso eda vakayagataka yani na gauna se da kalai kina, da cauravou kina. Cava na nomu ivakasala vei ira na itubutubu, dau veisusu kevaka ra vakarorogo tiko mai na siga levu nikua? Ni vuqa vei ira na luveda era sa gole tiko mai na ka bulabula, rourou, na bele, na moca, na ota, na baigani, na tiaina, na vudi, na uto, na ivi, na veika va, na vuata ni noda vanua, na moli. Era sa taleitaka tiko na veika kece eso e vulagi vei keda. Cava na nomu itukutuku ni, se na nomu bolebole vei ira na itubutubu ena vuku ni kakana me baleti ira na luveda? Vinaka vakalevu na ka. So vei keda na tubutubu, dau ni veisusu, na gauna oqo sa da lako, sa gauna drakidrakita sa da lako tu na gauna oqo, e? Na vakalekaleka sara. Na usu na da veivakananumi tiko na World Kidney Day se na noda ivi na gauna oqo. E noda saga me da na susuga e dua na ua tamata se lewe i Viti se gone i Viti se na isausau kei Viti vinaka ena veigauna sa tu mai liu. Na veika tou veitalanoataka tiko se tou saga tiko mo tou bucina nikua, na qai vavua na o koya ena 10 se 15 se 20 na yabaki mai qo. Baleta kevaka eda raica vakayalomatua na ka era kania ira na noda gone, e sega ni na yaga wale ga ena gauna oqo na kakana burabura se na kakana e sega ni process taki, se kakana vakatotolotaki. E sega ni na yaga ena nodra bula wale ga oqo, nodra tubu cake mai, keda vinakata mera tubu cake ga. Gauna sa bula kina, sa qai lewai koya. Io. Se keda rawa ni maintain taka se da qaqa tiko. Baleta o ira tiko ga na gone tiko ga oqo, dua na gauna mai muri, keda vinakata mera tamata bulabula. Mera tamata bulabula. Lewe ni vanua bulabula. Lewe ni vanua bulabula. Na noda kawa e Viti na veigauna sa tu mai liu, era tamata bulabula. Era yacova na yabaki, sega wale ga ni vakayabaki tukuna tu na iVolatabu, me yacova ga na 70. Rawa ni ova. Io. Na gauna qo keda sa rogoca tu, sa da kila. Ei, mate gone. Mate gone. Ei, mate gone sara o koya. E? Sega ni vakadua. Bera mada ga ni retire me yacova na yabaki 55. Dina sara. Mate dole. E? Baleta gone, e wili tale tu ga kina na mate sureti se na NCD, koya e okati tiko kina na mate qo, na mate ni ivi. Se na kidney disease ko tou vakananuma tiko ena siga nikua. Bula vinaka Niumai Waqatabu, keirau vakabula sara tiko yani ena baravi totoka mai Tokoriki Island Resort. Ena siga vinaka nikua, ratou sa vakavinavinaka tiko mai vei kemuni vanua e Salesi, na wekada li ni veiqaravi mai Tokoriki ena siga levu nikua. Ni mai cava tiko na nodaru veitalanoa lekaleka ena siga levu nikua, vakabauta ni tabibi dou qarava tiko na gauna oqo. O ira kece era tauvimate era qaravi tiko ga i vale se o ira kisi bibi era qaravi valenibula? Vinaka. So, vei keda na dua, vei keda na sa tiko bulabula. Au na wasea, au na wasea vei keda. Io. Vei keda na sa tiko bulabula, au sa na vakavinavinaka vakalevu ni kemuni qarauna tiko na ka o ni kania, io, ka o ni gunuva ena veisiga. Ni tomana tiko ga na ivakarau vinaka keda sa vakarautaka tiko na veigauna. Eda tomana me rawa ni kua ni yacovi keda na leqa ni noda ivi. Vei keda, keda sa kila kasamataka se da nanuma sega, sa tubu tiko beka na noqu dra. Io. Sa tiko na ivakatakilakila so. Ivakatakilakila, sa vuce mai na yagoqu. Io. E se milamila vakalevu. E tiko na, ni toso yani se kerekere mo ni lai sikovi vei nasi beka. Ke ni tiko mai taudaku ni koro levu vei nasi, ena tiko na beka na nursing station, de nomuni nasi ni koro. E veitaratara yani vei ira na nomuni valeniwai, ko voleka taudua. Vei keda na tiko ena loma ni tauni beka se taudaku ni tauni. Sa tiko ira na veiqaravi ni nasi kei na vanua era na rawa ni vukei kemuni, kevaka sa vakila ni sa tiko vei iko na kena ivakatakilakila se saini ni sa leqa tiko beka na ivi se dua na mate beka ga, mate dewa beka ga se mate sureti. Io. Ke sega mada ni mate ni ivi se mate sureti. Gadrevi iko na rawa ni lai indicate kina vakavuniwai. Dina sara. Nasi vei ira ena veitabana sa tiko na nodatou vanua vinaka. Turaga na marama, cauravou, na goneyalewa, sa koya tiko ya na noda ilalakai ni veitokani ena siga levu nikua ena Vakariba Malamala. Eda vakavinavinaka kina vakalevu vua na noda vulagi ena siga levu nikua, vuniwai Salesi Temo, Koroinacika, na wekada mai Roi Matuku, mai na Yatu Lau, vasu i Nailabau Tailevu, ka vakaitikotiko beka ga i Pacific Harbour, Tui Makosoi, sa vakaraitaki tiko mai ni yacana o Tui Makosoi ena siga levu nikua. Vinaka vakalevu sara na nomuni vakarorogo voli mai. Eda vakavinavinaka tale ga ena tabana ni bula ena vuku ni veitokani se na veitokoni ena kena mai talanoataki tu na World Kidney Day ena siga Lotulevu vinaka nikua. Vuniwai, ena vuku ni sala ni kakaburaki na Viti FM kei ira na kena dau ni vakarorogo, vakanuinui vinaka ena vuku ni qaravi tavi. Kalougata tiko na veiyabaki sa koto e matamuni. Kalougata. Ia vinaka vei kemuni na weka ni siteseni, vei kemuni na wekai keirau, sa na mai cava tiko na noda porokaramu vakarautaki ena siga levu nikua. Ni qai namaka tale na kena ikuri ena macawa ka tu mai. Maroroi tiko na bula, sa vakarautaka tiko vuniwai vei keda na siga levu nikua. Na ka ga eda tiloma, ena vakavuna tiko na noda bula balavu, ena vakavuna na noda marautaka tu na gauna sa da laki, sa da malumu mai kina, ena qai laurai kea na veika eso eda vagataka mai ena gauna eda sa kalai mai kina, vata kei na noda gauna ni bula vakacauravou se na bula vakagoneyalewa. Sa tiko gona kina na bolebole vei kemuni na itubutubu kei na dau ni veisusu, na veika me baleti ira na luveda i koronivuli, na kena fruits ena veisiga levu. Vakabauta ni sa kila vinaka tu ya, sega ni dodonu beka me keirau vakamacalataka vei kemuni. Ia, so beka na itubutubu, de so beka na gauna, sivia beka na yaqona, yadra ca beka mai na bogi. Na dua ga na ka rawarawa tu qori, mai kemu vakasigalevu. Da nanuma tiko na nodra bula na luveda ena veisiga ni mataka. Balance diet, vakabibi tiko na kakana draudrau. Me yacova na gauna da qai veirogoci tale kina. Doctor Salesi Temo, Koroinacika, qo Kurumudu, ni kalougata, ni sa moce mada.